안녕하세요. El día de hoy conoceremos los 3 tipos de sonido que se encuentran en las vocales. Las consonantes con sonido aspirado son 4. Y como su sonido aspirado se refiere a que es como si tú sacaras el aire cuando dices la palabra. Por ejemplo, ka, tsa, cha, pa. Se tiene que escuchar como si el sonido lo sacaras, como cuando estás agitado y sacas el aire. ¿Podrías intentar eso para que el sonido te salga como se encuentra el sonido aspirado? Algunos ejemplos son tsada, que significa montar, chada, patear, fada, cavar. Otro sonido que encontramos es el sonido tensado. Este se escucha un poco más fuerte. Por ejemplo, ka, sa, tsa, ta, pa. Por ejemplo, cada significa pelar, sada, barato, chada significa salado, tada, recoger, paruta significa hacer rápido. Las que tienen un sonido simple, su sonido es un poco más suave que el tensado, pero no es aspirado como el primero que vimos. Ka, cha, pa, ta, sa. Cada significa ir o vamos. Como pueden ver, aquí se escucha más tensado. Cada significa pelar y aquí es cada, que significa ir o vamos. Chada se escucha suave y significa dormir. Aquí se escucha como chada, significa salado. Pada, océano. Pada. Aquí, que significa acabar. Pada. Taruta significa ser diferente. Sada, comprar. Y aquí, sada, que significa barato. Espero puedas practicar los sonidos para que te puedan salir como deben, para que puedas aprender a diferenciarlos también. Te veo en la siguiente clase. ¡Añán!